tidur lucu. Jadi ada rekam dapat tadi videonya. Ini satu aja gaya tidurnya yang lucu ya, secute lucu-lucunya begitu imut ya. Pose atau gaya tidur seperti itu bukan imut ya. Masuk aja, saksikan lagi. Ya, dalam video kali ini aneh lebih menekankan kepada gaya tidurnya Uci ya, yang lucu, imut, menggemaskan ya menurut aneh pribadi. Kalau menurut kalian gimana guys? Bagaimana dengan pasangan kalian gaya tidurnya? Ya macam-macam ya. Ada saat seperti ini, saat seperti itu gitu kan. Bebas. Untuk kasur kita memakai ukuran 100, kayaknya 100 berapa ya? Mungkin sekitar 180 kali 200 kali. 180 dari sini ke sana, 200 ini dari sini sana ya. Oke, gitu aja guys. Thanks for watching and bye bye. See you on my next video.